Tôi bukhuk song tini ang kaisa saklaimung tini engkha 31 December 2020 tini paithak obisi tei kaisa saklaimung engkha Facebook tei kaisa viral khai tongo bukhukjakni account engkha raima saima deborma tei saboni mungai bo viral khai tong hinkhe bukhuk chini bukhuk Jackson Druba oroni elemi deborma oro kaisa phone number jak amo Faxe 9366543891 tei satamo sanka sabo album khalai nai kuai ni siklijak rokni bagai kaisa kaham lama chini deborma borei rokni bagai kaisa future sanamjak lama tiprasa salarok tiprasa borei no dukaroi aboni bagai wanjoi jala naithok bo phainai amo angkha Faxe amo no kebo poito tasadi oro kaisa kubui rojak tongo o tolani nai nede oro omo sako Jackson Druba tei bukhuk elemi deborma music concert omo angkha omo kubui no tei 5 January Kuwai Town Hall kaisa program tongmani